Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, ti pagkasalitaan ni Hoben nga napauluan, Jack gigiren ti agtuok. Iti ba nang isurat ni Saldi Codal, iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte? Dear Manong Nemi, Valentine's Day karedi nga aldaw Manong Nemi. Nga madda na pasamak, nga jak pulos pagarupen ang mapasamak. Naladawak nga simmangpet, dito'y balay, Manong Nemi, taadda nga rod sa bali nga kinidate ko. Dagos dak na sinitir, Manong Nemi, ni Lisette nga asawak ako na. Nabalam! Tawagan ka? Naka-off the cellphone mo? Anya ka di ba baspasamak kang kahuben? Nakasamat ang tiramid mo. Ah? Valentine's Day? Kasi nga oras isang pet mo dito balay nga nagkakabuam. Itinsong ba't kumanong naming inyulbot? Lubat yung cellphone ko. Lading itagtad, di ka nasumbatan. Santo nga maulit. Talaga nga sana nga maulit. Gapot na Jack malapdan, ti panaghatap ko hengka. Oh my God, Lisette. Ita ka di pa, idadakailan kan professionalin na giti duwangan nakta. Kinunakuan. Kapoy ti dahi nga Lorna. Saan nga naglipak pa eh. Kapoy ti dahi nga Lorna. Iti dahi nga Lorna. Imbas ko mga siyak ti date mo, ti dahi nga aldaw. Ngayon ti pa nga Lorna. Sana po doon ti magpagkam. Ano nga saan? Kapoy ti dahi nga Lorna. Ti ex-girlfriend mo. Amom ka di nga manipod, idinatamag kong si Mang Pet manipod sa Hawaii. Kit ko na di kiti mangipadpadamag kanyak. Nga kaya't nakanunti agpurgod dito Pilipinas. And so what? Malay ko. Malay ko nagkita kayo. Malay ko nisatin mo nang yung date mo. Iti dito nga Valentine's Day. Ano na mo? Baka sinumblianan nyo tinapalabas. That's a hole. Ana? What a hole? Kinunak nga jak natipilan Manong Nemi kasla bumara ti pinit-pinit ko biglang rumasot tiriknak. Masurunak. Nagsardan ka. Saan mo yung papilit na kayat mo? Wala, sige. Sige, tuloy mo. Sana ka bulbul siya tinagasta. Anya tes kahit asawan ti bol. Bol siya tinaksang ka di? Sana kalalayatan na kasta. Karbangang tagsaludsod kayang kano sa dinot na panam. But since gapot ay you made guilty. Asika, aday limlimot mo kanyak. Iso ka kasta't aramid mo. Manong Nemi, gabot na bara, tirik na. Ti asawak, ket mapikpikarak mat.
Bimara. Bimara ta awan ti mayat nga pakumbaba, awan ti mayat nga bumaba ti timek na manong nemi. Jack pulos impagarop na talaga bimara ti sarita mi ti asawak. Kat naladawan idagbalawak. Kasla apoy arumrumuar ti kasla uram nga nang lamot ti bubukel nga kararuak iti dayta ket Jack namnama pagting. Gapotan na nalpaak tinagalabat nga tungpa iti rupak. Tinungpanak ni Lisette. Diyak nasarapat ibigla panagalabat didakulap na ket orela nakarik na aktibain ken insulto. Siyak ka dito rumpeng atong pahin dito ng babae. Diyak may bagasan tirik na. Nalabas ti pungtot ko. Kita, nakalaklak ako maabalsek manong naming Jack na aramid. Wen, nga sinrunokit di manong nami ti panang dusag-dusag na ti barokong ko. Panang danog-danog na ti barokong ko ang sangsangit. Kalbasan na kat nagtarayon nga napanit ti siledmi nga gasawa. Inrikip na ng imbanilbag ti ridaw. Ket nangig ko ti panangilak na. Kinure nga tangkayat ko akasarita, imjakon makastrik pa yun. Ma! Please! Lisette! Mama! Iloktam tiri daw, tagsarita ta. Pangasim! Umbasen ti pungtot ko no bakasla, agbibinek ti sakit. Nga kapuanan manong nemi ti panang tungpahan ni Lisette kanya. Mangig ko manong nemi nga agan anug-ug ngagsangsangit ti asawak. Leave me alone! Leave me alone! Impukaw na manong. Ket na ulit-ulit. Inulit-ulit ko tinak pa nagpagpakaasik ang kuwana ngagsarita kami. Yamawan tinaghanap ko manong. San nanloktan tiri daw. Isong kedeng ko ti pumanaw iti pagtaengan. Kahit kong iliwliwag ti amin. Kakaiso naman ang naming nga. Sus Maria. Valentine's Day. Kastoy, tinamasamak kin mapaspasamak. Inalak ti tulbayek ti crosswind nga service ko manong naming kitinurong ko ti tinurong ko tilugan agad tinurong ko tilugan dara so pinaandar ko ket rimwara kon takayat ko nga inak iliwliwag ti sakit tinakem ko. Jack masinuno manong nemi no sa dinno ti rumbeng nga turunget agsisimparat kadda ti panunot ko. Nasakit man laya panunutin. Valentine's Day manong nemi. Natungpanak ti asawa. Siyak nga lalaki tungpahan ng imbas ko mga siyak ti bang tungpaking kuwana. Nasakit man nga pampanunutik tinapasamak ka na kami ti asawa. Naimbag manong nemi tanaira na nga awan dagiti duwa nga anak mi. Tadda di kito'y iti pagtrabakuan da. Tanakita da kuman, tinagalas ka pagteng. Ti panagapamit iti asawak. Amok nga nangato ti respeto dagiti anak mi kada kami nga gasawa. Ket tiyak kayat, amadis maya, ken mapukaw ti respeto da kada kami. No kuman nakita dat kasiyang napasamak, nga nagsidong batmi, pagkatapos ket nakita dat panang tungpak ken panang danog-danog kanyak tinada. Namak kuman, no binaras ko kuma, nga naimatangan da. Kinapudno na manong nemi, ket nagkita kami kini Lorna, husto di atap na. Abagiso, ti atap na manong, gabota da nalimid, aba nagtinawag mi kini Lorna, manipod si Mang Petisuna. Tiyak maawatan tiriknak manong. Nuapay nga tiyak mapagkadkadan ti awis na kanya.
Nagkita kami. Tinawagan na. Hello, Ben. Ah, hello na. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day too. Malakip mo? Tiyan niya. Ngay sika, edi sika ken siya. Valentine's Day nga nagamamuta. Valentine's Day. Ngayon naklungkot pa na kayat mo. Valentine's Day. Di mo na nga panangipangay ko ti amin ko ken ka. Iso na lang ta. Sang na karinga si kaken siya. Ngayon nga natanong sublyanan ta tinapalabas. Ito day ito nga daw. Valentine's Day. Di na mabalin nga kita ta? Yung baga naman nung name di pagkitahan mi may isang nalatak na restaurant. Nag-lunch kami ngayon muna. Kada doon kita nagsasalitaan mi. Dinayaw ko ti pintas na. Nasurukin nga dua dekadan asaan kami nga nagkita. Nga magsaslawang pa iti bimakatan na. Kasla isupay lahing dedi langana. Idi agpin nakada kami. Lorna, you look younger than your age. Kinunak kabayatan ngagsasalita kami. Bulero. Awang pati nagbaliwang ho, Ben. Dedi bagbagami di, kastamot lahing yan. Hita pa ito mo baketak. Laglagi pa may sakon nga balo. Kinuna naman ng nami, kat naglidem tirupa na. Iti pa nang ibaga nga may sa abalo isura. Kahit ko manipatam ti problema. So nga, mawatan ka ho, Ben. Ngayon saan nga may subli pa tinapalabas. Awanan ni Ramil. Natayan ni Ramil ang asawak. Iba't patik mo ka di? Dinamag ko. Anya madetang sa lutsot, siyempre. Iba't patik ko, asawak nga ron. Iso ti ama, digitan na ko. Kaya niso na ti nangtid kanyak, kitinaran niya kamasakbayan. Awanak kumay ti lugar ko. No saan nga iso? You know that? Nakitak ti panang ito doon na marunemi, ito doon na nga iayayam nga ipulpuligos ti ngarap ti baso anakarganit danum. Manong nemi ti dayta nga na nangeg ko kasla makudkudot manong ti puso. Kat imagibas idi pagbiit ti lagip ko idi agpagada kanya. Idi mapanan ni Lord na ti malasyo tao. Ta nayasawa idin iti maysa nga balikbayam. Anasapa ket instant tin na panag-asawa. Gapu ti rason kayat na matulungan ti pamilya na. Kayat na mayalangon ida iti kinakurapay. Ket pilit ken sakripisyo na ti bagina. No pay amok manong nemi nga iti kaungan ti puso ni Lorna ket tubeng ken kuana ti panakiasawa na ti Hawaiano. Gaputa amok nga dan agikot iti puso na. Ti ayat nga napukaw iti kari ken sapatami. Wen manong nagsakit nga awaten dayta akinapud mo. Kaya nagsasaynek ti puso. Agay hinayat kami manong nemi ken ni Lorna ngem kinay kayat na pinili anak asawa iti balikbayan. Tap numayaon da iti rikat. Sakripisyo na ti pusod. Nagsasaynak na talaga ati kawan kakmano. Gabot ang malakip ko na itang apasat tinapalabas. Wahen kasta idi ti panagpin na kadami. Napardas ti darikmat idi
Tinaprusak, tinakulap na. Kalpasanting kang panaglans. Nagtedted ti Luana. Ket namsek ti kaasik kang kuana. Huben, Lorna, I'm sorry. Abing susuri ka. Gabot ka na ikayat ko ni Ramilang imitis ka. Nagkariyak kang nga sangko na natong palpay ti karikang ka. Gabot ikayat mo na samon nga tuloy pa. At dada kinayat mo ti dulyar. Ngamitis siya. Mawatan ka. Isungat ko konak nga sorry gabot tas sinahil ko tarik nam. Saan ko na tong paltikarikan ka? So I'm sorry. Don't cry. Sanggang sangit na kasta. Naarakop ko manong name ni Lorna iti akan ito. Iti nga panangarakop ko manong name isumuten tinangaron iti para. Ket iti pribado nga silid ti maisa nga hotel iti siyudad ti Lawag. Dito'y kami nga nagpapas iti panaka-FF ti ili ditong galmaysa kada kami. Uwain manong name. Gaputa, nagsubli ti napalabas kada kami, nagsubli ti dati nga riknak kang kuana, agas man ti ba nagsubli ti rikna na kaniyak. Kasla nagsubli kami ti napalabas. Kaya di matlaing Valentine's Day manong name nga damok nga ikotahan ni Lorna. Nga iti kadamin ti maysa nga pribado nga siled, nga di adda kami nakasla kaipas ngay nga maladaga. Nakapapawot manong name ti panaglanang dagiti bibigmi. Nakapapaot manong name iti nakpanang digos kang kuha na kada kita kakabara nga agek. Iti na dumaduma pa sa tibagina. Kasla pa lang ididamo. Iti kinabanglo ni Lorna. Iti kinakinis ti kutis na. Iti kinapintas ti porma dagiti duaman sanas iti barukong na. Kasla sampay nga nagbalbaliw manong name dagiti asog kanareng-eng ni Lorna. Uwain manong neme, nagpapas kami. Nagpapas kami nga naging nagek, naging narakop. Kit na ulit-ulit manong neme ti ingkam panang nanam kanigi ti samit agubwayan ti agek arakop. Ti santon, agasla santo pulos nga awan pulos patinggana nga imnas nga ingkam marikrig na. Iti pa nakaulit-ulit iting kampa nakaitayo. Nga dahi tati kapunan no api nga saan nga napupuutan manong. Saan nga napupuutan di pa naglabas ti oras. Rabi igaya men. Ket ni agur ore laki ditan ni Lisette nga asawa. At ako mapay date mi kabata Valentine's Day di na itangal daong. Nagasukata kon, kastamit kang kuana. Lorna, santo kuman nga maulit pa ito yung napasama ka na ta. Agpadata nga nakalipat. Sorry. Kinunak banong name tapora prusak ti buok na. Mawatan ka, Ben. Balo akong ngagpeso. Ngam si asawa ka pa'y laing. Si bibiyag pa'y laing ni Lisette. Kinunana. Huben, amom ka ni, jak gigiren tagtuok itirigat ka bukin ka. Gaputayetan ka. Ay-ayitan ka. Manin, nang runa kit awanan
ni Ramil nga asawa. Nagarubos di kiti luana manunemi ket pinunas ko babaen kadagiti ramay ko ti kadawan nga nakulap ko kadagiti luana. Nagpatpadat tangan pamilya ng labit. Libre ka kabutaon na sawam. Ngem siya. Wen. Ada nasawak. Ada pa nasawak. Uben awanan ni Ramil nga mangipigil ken ka. Ngem siya. Ada ni Lisette nga asawam. Wen mano. Mawatang ka. No isot pangedeng mo. Dahito iti maudi nga panang tawag ko ken ka. Santun nga maulit. Agyamanak ti panangayat mo kanya. Gagyamanak ti panangip-ep mo ti iliw ko. Huben, I admit, I'm still loving you. Lorna, ipatpatig kamit. Ngamanda na sawak kananak ko. Ipatpatig ko ida. Agas iti panang ipatpatig ko ken ka. Inarakop na manong ni Lorna para iti maudi siguro panagin narakop. Huben, naidumduma ka o na talagang awang pagnyusukatam ti pamilya. Maamiris ko tan na nagbidutak hindi ti desisyon ko. Insukat ka. Uno insukat ko ti ayat iti material nga banag. Kas na ko namitay nga kinaykayat ko ti dulyar nga mitisika. Lorna, amok nga maamiris mo itan. But the damage is done. When? Gusto ta ko lang, Huben. But the damage is done. Inside neck na. Manong nemi imbes ko ngagpinakada kami, ngagrinong at kami, manong nemi ngem tiyak mo. Tadadamit ng irut manong nemi, dagiti arakop na. Tiyak mo no apay. Iti kitak ti oras manong nemi kitrabi unayin. Sigurado lagi di nga orayin na ko diniset. Kasta unay manen manong nemi di panangan arakop na kanya ket kasla kayat na nga maduble manong nemi iti ingkam panagkanaig. Wen, nang runa, manong nemi ket adda may pataya bakas lamang mangiko de dinagbaling at timsong mi manong nemi kini Lorna. Diti timsong mi manong nemi nga once there was love. Iti na minsan manong nemi ket adda ayat. Ayat manong nemi ikaslasaan nga mapasamak pa yun. Huben, Happy Valentine's Day. Masapul ka di manen. Ang mapasamak ti pa nagsinata. Ti pa nagsinata idi. Na nakiasawak iti sabali. Apay no gaano pa'y nga maamiris ko ti bidot kat naladawan ti amin. Anarigatan nga maator. Nagkita ta itangal lao na ipapas nga naipantiili ti tunggal mais ka data. Nga maapay nga nasken nga damanin nagpakada ka data. Nasken nga nagpakada. Lorna gabutagor oray ti asawak ka nagidituhan ako. Madandanagan itan. Yaka mo na anyan to tibagak ken kuhanan ton saludsudan na no sa dinno. Tinagapuak ken no asinot kinadate ko. Nakapapaot manong nemi. Tingkam panagin nagek. Ken panagin narakop. Ngem saan nga naulit pa ti panagkanaig mi. Nas ka nagpakada. Agpakada kang kuana. Rumwartan. Tapno agsinat amanin. At santan ton nga kita pa. Santan ton nga kita pa. Tapno santon nga maulit iti panagbasol ko. Ti panagbasol ta nga doa. Sangkan to nga malipatan ho, Ben. Kabuta. Iti na minsan inayat ka. Nagbidutak lang. Kahit ko lang rumang ay tibiyag.
Nga pandalang linagip ti amin. Amok ng iba't patignak. Iba't pateg kamet Lorna. Ngem agur-uray kanyak ti asawak ken ti pamilya. Awan ti sa balik kapat gan. Nusan nga isuda. Isuda laeng. Manong nemi jaka mo nurumbeng agawidak kuman. Ngem, nagawidak ka talaga. Ngem kas jamat tinapasamak. Natong panak ta sawak. Nga butapod numat ngamin ti kunana. Nga nagkita ka nag-date kami kini Lorna. Nga buta sa nakmat ikan di gondaway makisarita kang kuana. Nagturungak manong naimiti may nga lugar. Beer house. Imbabas ko nito iti madingariknak. Kadidita makainom akong tituwa nga botelya ti beer. Kahit ko kumapay na yunan. Takas lang. Ba't maditiriknak? Jack mas balan madaaeran tiladingit kapot na Jack ing gagara nga sa irin ni Lisette nga asawak. Iba't patig ko ti asawak manong. Ngam apay nga nga nagsabat manin ti dalan mi. Kani Lorna. Kan apay nga saan ko napagkadkadan ti awis na. Apay nga nagpapas kami. Apay nga sinublyanan mi. Sa kalpasan na nagsina kami. Nagsasainik ti pusok kahit ko nga lumisan ti bagik iti arak tapno laeng ni kastakit malipatak ti amin. Wen manong amin nagbasolak. Ngem kasado ko mga ipudnok ti asawak. Tinapasamak mi kini Lorna. Wen saan ko mabalin nga ibaga iti asawak. Adadalakid di nga kumaro ti surun na ken gura na kaniyak. Amangan kid din no ibaga na ti panagsinami. No ibaga ken inanugot ko manon nami nga nag-date kami kini Lorna. Napateg ti pamilyak manong nami. Napateg ti pamilyak. Sigod nga natalina ay ti kasasad mi. Wen, na progreso kanawanin ti sapulik pa ti simbeng ken parabor ti Diyos na sagsagrapan mi. Katsak lagi di maawat. Jak lagi di mapakawan ti bagik no mapukaw. Iti apak darikmat day nga talinaay. Happy ngamin. Nakadado nga apay manong. Happy ngamin nga tinutupak ti awis ni Lorna. Happy ngamin nga nagsubli ti rugsukan niya. Happy nga binalpaso sa apo. Narikot ti panunot ko. Kat kasladyak mapanunot ti umno nga ramide. Kada itang guwab ko ti serbesa at adamat nga umukuok ti saem. Lisset, pakawanan na. Saan nga umanay ti panang tungpam kaniyak? Ken kastamatan ti panang danog mo iti barukong ko. Apanang ikarok ti panang lipot ko ken ka. Isong pakawanan na kuma. Pakawanan na. Nagaadukon manong nami ti iminom. Idi tamadat nga nak ti may sa pagayam ten amam mo. Anagbalin idi nga kliyente kiti kontrata. Ti panakay patakder ti balayda. Inasot ganda. Idi malasin ken nalabit. Nga nariparnak manong nami ngagbay mesa. Ay, dakigan sir. So sir, Valentine's Day, Valentine's Night, may mesa kayo. Yung pag-arup nga mahilig kay gayong na saan nangin tuloy. Taing kaway ko ti panang pasin mo damag ko nga nagbidtot panang ipag-arup na. Baka tiyam muna kit umayak mangalat ti GRO tapno isot kabalintinak. No. I mean, at daming problema.
Kinanak manong nemi, kat na rinugyakon, tinagi naglitanya. Keng kuan na nalabit saan ko mga rumpe nga maamuan ti sabadi ti problema. Tada prinsipyo man, diya kayat nga ilandayag ti kinatao ken privacy kas may nga inhinyero. Nga matyak makawidan ti riknat. Iti kas ti kadakkel ti problema mano. Kasapulak ti may sa agayem nga mawalin nga makaawat ama magbaga kaniya. Kas lakasarpulak ti bangisalakan kanya. Ti kabadangag amang risut iti problema. Nakaramin tak kalabasol ti asawa kadyak kayat ng marakrak ti pamilyak iti apag ka dito. Kas nag-ayam engineer, makipagriknaking ka. Insungbat na. Kinisinyas ko di may sa itay nga nakatakder a waiter manong name nga mangipanpay ti table mi ti another round. Kat dinanggayan nak nga minom. Adun tinainom ko. Kat na yung bangtad na ni Simon. Dahito kinasangok. Nga nang bayabay kanya kang rimuari ti beer house. Adun ti umay tarumabiit kat sumbre ka kiti may sa nga lugar. Siya kong tagmaneho itinugan nyo, engineer. Kinunana. Kat inatibay nak. Mangrugin manong naming agpuligos ti makita. Maulaw ako. Kadi dita may ilugan nak. Itilugan ko. Diya ko na mo ti si Marno na pasama. Nalabit. Na iturog kon. Tinalaw sa bartek ko. Awampuot ko manong naming insangpad na kiti balay. Jagmat amo idin tinapasama. No asino kanagiti membros ti pamilya. Tinasangpetan mi kini Simon. Kat diya kon malagip. Diya kon malagip di kiti anak ko. Iti makaputak, iti kabigatan na, nakariknak, iti sakit ti ulok. Nagsakit. Sakit ti ulok. Napasamak. Kasano nga nakahawit ak doy. Ngaon ti dakis ka napasamak kaniya ka. Bimangunak manong nemi ket nagturungan iti kusina na danon ko dito ni Ria. Tiin inauna nga anak mi ngaglut-luto iti pamikat. Ria, ni mamim, nasdaawak ta saan nga ni Diset nga asawag ti adday tinadanon ko iti kusina. Kumakit iso ti kas gagangay nga inaldaw nga mangisagsagan ti pamikat ti pabilya. Awanan ni mami, daddy. Na? Doktor? Awanin ni mami ko na. Pinanawan na tayo yun. Inpaningrot ni Ria sa biglang nagsakit. Anya? Pudong ti pagbagam? Ha, Ria? Pudong ka di? Wen. Gapo ka na kayo kit pimanaw. Tanda ka no babae yo. Simangpat ka no ni Tita Lorna manipot Hawaii. Kendita. At apin na nga ta, ngakit-kita kayo. Ken, pinanunot na nga ta, tinapasama ka na kayo, di kalman. Napasa. Sinalangan na kayo, sang kadi. Kakaiso na nga Valentine's Day, Daddy. Neso kumati, kadate you. Ngayon naman sa baling ang date you. Apay nga naramit mo't kasto dati. Nasa irin yun ni Mami. Dito na kasaysiat mo't ka na kayo ni Mami. Hindi ka animasyan kay Kuana. Manong Nemi, kung konsensya anak na anak ko. Anak, bayam tahag palawagak sakbay nga. Husga anak. Anya ko mati palawag yung kalami. Ha? Ada kayo kini Tita Lorna? Kat imo na nga naginayat sakbay kini Mami kasta? Kasta ka dit kahit nung ipalawag? Nonsense, Daddy. Doy ka di pinanunot nga ni Mami ti pudno nga asawa yo? Ken ko na enyo, ngawan ti kas-kas ka na, ti kalay sayo kini Mami kasta?
Come on, Dad. Pinadakil na kami. Kanandan nakim. Kan nagbalin kami nga professional. Naimula ti panunot mi ti ayat ken simpeng ti relasyon nyo ken imami na kayo nga gasawa. Rinaim ko na ita nga kasasaad ngem api nga ita. Sawa man niya tinakaanan ti magigapo, Daddy. Gapo ti isuka di pa lang ti patpategyo ti ex-girlfriend nyo nga ni Tita Lorna. Gapo ka di ta ison ti patpategyo kat sa nyo nga ipatpateg ni Mami. Ria, it's unfair, Daddy. Nasakit nga awaten mi da ita. Gapo ti patpategmiti nami. And you must know that. Supposedly. Akas na kumamit. Because tinanamit mo, Daddy. Apay. Hasta ko na sangit ka na kumanong nini. Tas lag na natuktukan ng bisukoli na naitagon daw ito sa anak na makapagsao awan ti abmok kay baga awan. Kaya rigak ti may nga balod nga na sentensyaan nga uray ti lethal injection. Tapno iti pagdarikmat manong nemikit makiltayan ti angis ko. Kasta ti kaya rigak, awan pulos lusot ko. Awan ti amok nga baga. Langaro na langaro din, di baga kaniyak ti anak ko. I hate you, Daddy. Anak, I hate you! Hindi kayo tupulos mo awan. Hindi kasi kayo naramin siyo kay ni Mami. I hate you! Kaya't kasta ko na yung titarahin na nga napansilan na. Diyos ko, niya na ito yung napasama kiti pamilya. Malagip ko ni Junior. Di may kaduang anak ko. Amok na mo na maten. Nung nakita isunat na nalabig nga nasapa nga napanin iti pagubrahan na. Sigurado nga nakarkaro ti panang sidir na kumakaniak. No siya kumati nakasango na. Tiyok manatdan tiniknak na ano. Agted-ted na kiti luhak. Api nga naramit ko ngamin ti kastoy. Api nga mga nagpakpakita pa lang na diyang ex ko. Sinapol ko ni Lisette, itinam na Mike ang mabalin nga pagturungan na. Awan iti balay da, awan iti balay di kinakanak kang kuha na sa jalawag. Jakla mo anong nemi namuandan, ti panagsusik mi nga kasawa. Agad sapulin nyo ati anak mi. Masulyo, no, dadaka sa mapasama kang kuha na. Naglagay pa nyo sa ami apulos na pinaspasaktan ti anak mi. Tamumi nga sakit ti puso na. Mama, saan mo ko na nga nalipata mo nga sakit ti puso ti anak mi? Nilisan? Amok, mama. Sige, ninagaro din sa pulik na asawa. Kinunak manong nemi tagata ganatek ti pumanaw tadyak kayat ti makangeg ti pambabalaw. Ta sigurado nga awan sarday ti papanang babalaw kanyak da nga bakit. Napanak pa iti pangubisinaan ni Lisette ngem awan tinakitak dinamag ko iti gwardya ngem imbaga nga saan nga simbre. Sinurusol ko ti mabalin nga papanan na kas kadag iti papagayam ken kaobran na kabagyan na kanda duma pa nga partido sa kabagyan na ngem awan. Saan ko na sa pulan ti asawak mano? Awan. Awan ket awan latan. Lisette. Agawid ka kuman, Lisette. Nakariknag iti nalaw sa panagdanag na panangatat ti asawak. Diyos ko, isurod ak na niya trumpe nga nabidak. Iturong dak, iti lugar nga pakakita ak iti asawa. Ngemnal pa iti abaga kasi mangpet iti balay mi manong. Napahayak ka ng sapul kini Lisette nga asawa.
Banag ang mapalaundak na ginidwang anak ko ng runa kay ni Rhea. Kahit ni Junior di nakasasao manong nemi manipod itinaudi nga panang kumprunta na kaniya. Basol mo, Daddy. Junior, basol mo, Daddy. Sikat di ba kakapuno apay ka pimano ni Mami? Basol mo, basol mo, basol mo! Kat naglamas ti aldaw ken bulan adon tin nagteng ko nga lugar impablaak po pa iti dyaryo. Impablaak ko pa iti radyo wano impablaak ko ti dyaryo inwaragawag ko iti radyo ken telebisyon ama pukpukaw ti asawa. Oray iti social media manon nemi. Ngam Jack masapulan ti asawa. Manon nemi. Na minsan simrekak iti simbahan tapno karkararag kit kinunak ti kastoy. Diyos ko. Diyos ko. Sa dinuman ti ayan ti asawa kita. Sabi ko matasan nyo baybayan. Amok nga nakabasulak kada kayo Diyos ko. Yan ti asawa. Kendi kita anak ko. Darawadag ka niya, ti pamakawan nyo, nga pakawanin dak. May sa akin narukop, dak kalabindot, ken liway ko. Dakil nga basol tinaaramid ko. Kanatuya kita nga dumawat iti pamakawan nyo. Pakawanin dak ko ma. Amom, Diyos ko, no anya tininaon, ti panunot ken riknak. Kaya mom no kasano asagak iti panagsubli ni Lisette iti danak. Kaya dagiti anak mi. At tuyak, ama, nga si papasnek, nga umar-araw, nga agdawat ken ka. Please Lord, isuro na kumanan nyo tirumbay nga namidek, iturungnak iti dana, pakasapulak iti asawak. Pangaasim, Diyos ko. Pagpagpakasiyak unay keng ka. Kadyang nasarkadan ti panagarubos da kiti lulo akmano. Diyak ilibak akwek ngay patpatig ko unay ti asawak. Kadyak gigiran ti agtuok. Diyak gigiran ti agtuok no lagi di kumata masapulak ni Lisette nga asawak. Na minsan ngagsapa kalpasan ti nga bulan akaawan ni Lisette kas kagangay siya kun ti mga ramin iti trabaho ti uneg ti balay. Ket nasapa kabimangon iti tayta nga parabahon mano. Apay nga ta? Apay nakalukaten ti rid ti silaw. Mas dawak iti nakalukat ti silaw iti living room ken kitchen. Idi bumabag, idi manipod di second floor. At na babae nga nakatakder, nga nakalikod, iti lababo, ti preparation table. Kat idi manong nemi ti asid kakda ito'y. Manong nemi. Hawan sa bali no saan nga ni Lisette. Lisette, siya ka din. Sinunudsud ko manong nemi kat iditalyawan na. Kaya di pagkanito, una pagdarikmat manong nemi, apa nagkita mi kat dakos ni marakop. Inarakop nak na asawa. Nagsangsangit manong. Nagsangsangit. Agan anog-og, nga nangidenes ti rupa na kaniyak. Baka warin na ko, Ben. Pakawalan na kumaho, Ben. Pinunas ko digiti luwana. Kininekak ti asawak. Awan nagpasulam kaniyak, Lisette. Siyak tinagbasol. Siyak tinagbidot. Kat siyak ti lumawat iti pamakawan ken ka. Mo, Ben. Jack kabaylan, apanawan ka. Ibatpatik ka.
Ipatpatik kayo karikiti anak ta. Ipatpatik kamat diset. Amo ti Diyos no kasano. Arigat ko ng sapsapol keng ka. Bayat ti kawan mo dito balay. Arig na mapukaw ko ti simpang ti panunot ko. Kat po ti patpatik ka. Diyak gigiran ti agtuok. Nga agura iti panagsublim. Gaputa kasapulan da ka. Dikit anak ta. Kasapulan da ka. Dikit anak ta. Manong nimi kas taunay, ti pa naging inarakop mi. Kas lasaan kami nga mauma manong nimi nga inarakop kaning diset nga asawak. Asawak, unay iso na kinipatpateg ko manong nimi. Kadyak kabailan nga mapukaw ko. Di ka kabailan nga mapukaw, sweetheart. Kapag ipatpatig ka. Ipatpatig ka unay-unay. Ipatpatig ka. Unay-unay ka niyan. Ipatpatig ka, Medicine. Ipatpatig ka, unay-unay. Ipatpatig ka, unay. Kaslasang kami nga mauma manon nami nga kinarakop. Nga maulit-ulit man. Ulit-ulit tingka ba nang ibagbagang iso. Isukit ison tulaeng. Siyakat siyak tulaeng. Siksikan tulaeng. Huben. Uri siyak. Siksikan tulaeng diset. No andaman bimalaet. Santon nga maulit. Kapat ipatpatik ka unay-unay. Sikakan di kita nagta. Uwain manong nami kinunak kang kuwana. Sikat ipakapkulantian ko. Kung lakumano ka sa no, tiba nagtuok ko. Mangig ka. Mangsagsag ka, tiba panagsublim ka niratang mo. Ngal darikmat, nga malakip ka. Kastak matuben. Aturin ta. Tinagiray. Asarikad-kid. Tipagtaingan ta. Kadi-kari. Bikantun panahon. When lisat. Ikadik nga si kalahing tiagikot iti puso. Kat naging narakop kami manen iti nakairot ka nakapapaw. Nagkakmanong naimingan na tip na ginibibig ko ka nagiti bibig na. Nakapapawot kayo nagsardan kami iti tamadlaw mito da na pagga. Bumaba iti agdan ti balay. Abit nga ti bumababa manong naimi kat ti anak mi nga ni Rhea. Bunusan kat ni Junior. Riingan di kita anak mi manong. Kaya dito makita dan ti inada nag-inarakop damat manong. Awanin ti problema. Kasla iti kalman laing day di ipagtay manong. Kadyak tupulos manipatan day ta pasamak. Iti pamilyami ken ti asawa. Nalabit apan nubok ti langit kinagyaman tasaan na kami nga binaybayan ni Apo Diyos. At daman timting ka sulisog ni mapagkanito laeng saanin nga na ulit pa yun. Kaya nagsublimot manen, tinatalina ay naragsak na urnos nga pamilyami. Di pa nagpipinatig mi nga sang kapamilya. Di pa nangipatpatig mi ka nagiti anak mi at pa nangipatpatig damat ka na kami. Kaya di pa nagpimpinatig kami. Panagpimpinatig mi iti asawa. Dito yan manong naimi harikpak ti istorya kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nangibasa. Ken kastamat ten naging nagbuya. Kada ito yung Valentine's week para kadagit tayo buya kadagdang happy Valentine's Day kada kayamin. Sabi ko man tinakaipahayak met iti paglinglingayan ken adda mapidot nga pagsarmingan ti biyag adal iti kada ito'y nga indak panang kinistorya. Di pagkasaritaak. Tuwing nga dagyamang nga pagayam mo, Joven, iti San Nicolas Ilocos Norte, iti parang isurat kan parang urnus ni Saldi Cudal, iti barangay 8 San Nicolas Ilocos Norte. Agyaman nakmat kang ka, Joven, ganagyaman nakmat kang ka, Saldi,